Tá sé am a ríist do Cúil na Bliana. Cúig chúil díag sa fel agus san amáint. Ciúcha a có is fear, is fótsa a há sé. Seachtain Cronin Devlin agus tá siúl ceart fé gháilisteach tá an pas tóistin bouta sa críochnathe ganú tála ag fad an son. Noah Grimes cínse a bhrian agus seo casantí a ráis ar cos clé agus tóiste aige bhí sin míúlteach ar fad. Mór bhaint anna hanamhas an cluthe canis lein seo Bliana nu a teach tríd an lá ríist oscailtí beidir go deis an agus nadaithe sa líontán Craig Lennon le thuirtear de Cúil an son don lú tríú Cúil in isiacha ard Cúil ar fad an son aige. Tríd an son oscailtí go corcaigh féimrú agus sár Cúil ag Brian Howard. Score Kinnup in Carnala. Agus inis an féidir le Diarmaid Healy in Ceanse ordu tá sé nach lic. Healy cean initial Dalton. Ishafs boss. Chance ag Hayes. Vóta in agam ag Brian Hayes. Agus sinna an Carol Cúil aige an séisiúr seo an seachtú ceann ar fad Cúil gilóid sa Brian Hayes. Minú sé canfrúd an gomán anna chríoch go Joe an sin ó Brian Hayes. Ceann sin si dro Hayes, tá sé ag Hayes. Agus tá Hayes a dul i dro an Cúil. Connolly, seans ar Cúil ag Connolly. Vóta aige agus tá lína lom tusa chorca a dína scris. Agus sin an Darna Cúil fáte acham sa glufa fáte ag Alan Connolly a Darna Cúil i gríomh na Bliana seo. Sin ilan ní sáir a gceann sin agus tá sitar ag McCarthy agus an tas long a bhaid siúd bhfuil se roiád an tá Cúil a tíocht bhfuil tá an tríú Cúil fáte ag Jason Ford agus tá Tibran Doran sna flash. Ard score go Joe an tríú Cúil. Cá do vóta ar tg4.ie nó léig an cód QR seo.